Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guten Morgen. Wie geht es euch? Ja, gut. Es geht mir gut auch. Semoga kita semua dalam kondisi baik-baik saja. Oke. Was ist unser Thema heute? Unser Thema heute ist Hobby und Sprachen. Kemarin kita sudah belajar tentang Jahre, ya. Bagaimana cara kita menanyakan umur, alamat, dan nomor telepon, dan pekerjaan, ya. Perhatikan dialog Beispiel. Ya, saya akan coba bacakan dialog Beispiel berikut. Wie alt bist du? Ich bin 33 Jahre alt. Wie ist deine Adresse? Meine Adresse ist Adenauer Straße Nummer 56 Jena. Entschuldigung, wie heißt die Straße? Die Straße heißt Adenauer Straße. Und wie ist deine Hausnummer? Meine Hausnummer ist 56. Wie heißt die Stadt? Die Stadt ist Jena. Wie ist die Postleitzahl von Jena? Die Postleitzahl von Jena ist D07737. Hast du Telefonnummer? Ja, ich habe. Und wie ist deine Telefonnummer? Meine Telefonnummer ist 97845. Wie ist die Vorwahl von Jena? Die Vorwahl von Jena ist 03641. Und hast du Handynummer? Ja. Wie ist deine Handynummer? Meine Handynummer ist 0157889032. Was bist du von Beruf? Ich arbeite als Arzt. Okay, vielen Dank. Bitte schön. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Jadi, jika kita menanyakan umur, maka kalimat pertanyaannya adalah wie alt bist du? Dan untuk menanyakan alamat, kita gunakan wie ist deine Adresse? Menanyakan nomor rumah, wie ist deine Hausnummer? Menanyakan sebuah kota, wie heißt die Stadt? Menanyakan kode pos, wie ist die Postleitzahl? Bagaimana menanyakan nomor telepon? Wie ist deine Telefonnummer? Menanyakan nomor handphone? Wie ist deine Handynummer? Jadi, jika telepon nomor itu adalah telepon yang tidak bisa mobile. Tetapi jika handynummer adalah telepon yang bisa mobile, bisa bergerak seperti handphone. Itu perbedaannya. Dan Vorwahl, ya, wie ist die Vorwahl von Jena itu adalah kode pos, kode area. Kode area untuk telepon. Maka adalah die Vorwahl. Wie ist die Vorwahl von Jena? Bagaimana menanyakan pekerjaan? Was bist du von Beruf? Ya, itu adalah bagaimana kalimat tanya yang harus kalian perhatikan. Dan Redemitel.
nach dem Hobby oder Interesse fragen. Bagaimana cara kita menanyakan tentang hobi atau kesenangan seseorang? Was ist dein Hobby? Apa hobi kamu? Was ist ihr Hobby? Apa hobi kalian? Und was ist euer Hobby? Apa hobi kalian, ya? What is your hobby? Tadi adalah apa hobi Anda. Sementara what is your hobby? Apa hobi kalian? What is dein Hobby? Mein Hobby is lesen. Ya. Apa hobi Anda? Apa hobi kamu? Hobiku adalah membaca. What is Ihr Hobby? Mein Hobby is lesen. What is euer Hobby? Apa hobi kalian? Unser Hobby is lesen. Hobi kami adalah membaca. Perhatikan penggunaan possessive pronomen, ya. Was machst du gern? Ya. Was machst du gern? Itu juga ungkapan untuk menanyakan hobi seseorang. Perhatikan penggunaan gern. Gern di sana menunjukkan kesukaan. Jika kalian tidak menyebutkan gern, hanya was machst du, maka kalian menanyakan pekerjaan seseorang. Tetapi jika was machst du gern, maka kalian menanyakan hobi seseorang. Jadi, hati-hati dengan penggunaan gern, ya. Was machst du gern? Ich lese gern. Mengapa menjadi lese? Perhatikan, karena kata kerjanya lesen, maka berubah menjadi ich lese. Karena subjeknya ich, ya. Maka lesen berubah menjadi lese. Was machen Sie gern? Apa kesukaanmu? Kesukaan Anda, ya. Ich lese gern. Hobiku adalah membaca. Was macht ihr gern? Apa kesukaan kalian? Wir lesen gern. Tuh, ya. Bagaimana jika hobinya lebih dari satu? Kalau what is dein Hobby? Berarti menunjukkan hobinya adalah satu. Tetapi jika hobinya lebih dari satu, maka was sind deine Hobbys? Apa perbedaannya antara was is dein Hobby und was sind deine Hobbys? Ya, penggunaan sein atau to be atau kata kerja bantunya. Apabila subjeknya menunjukkan tunggal, maka kita gunakan is. Tetapi jika subjeknya lebih dari satu, maka kita gunakan sind. Ya. Was sind deine Hobbys? Dan untuk bentuk plural dari hobi itu adalah hobbies. Was sind deine Hobbys? Meine Hobbys sind Lesen und Musik hören. Was sind Ihre Hobbys? Meine Hobbys sind Lesen und Musik hören. Was sind eure Hobbys?
Unsere Hobbys sind Lesen und Musik hören. Perhatikan. Apabila hobinya tunggal, ya, maka menjadi unsur hobi. Tetapi jika lebih dari satu, maka bukan lagi unsur hobi, tetapi unsere Hobbys. Ya. Jadi jika tunggal, maka menjadi unsur hobi, tetapi jika lebih dari satu, maka menjadi unsere Hobbys. Nih ya. Meine Hobby, unsere Hobbys. Meine Hobbys, unsere Hobbys. Itu apabila plural. Und was machst du gern? Ich lese, höre. Ich lese und höre gern Musik. Ya. Ingat, kata kerja berada di posisi kedua. Ya. Ich lese und höre gern Musik. Was machen Sie? Ich lese und höre gern Musik. Was macht ihr gern? Wir lesen und hören gern Musik. Ya. Itu adalah cara menanyakan hobi. Nah, ini adalah possessive pronomen, kata ganti kepemilikan. Apabila subjeknya ih, maka possessive pronomennya menjadi mine atau kepunyaanku. Jika subjeknya du, possessivenya menjadi dein, kepunyaanmu. Jika sie, Anda, maka possessive pronomennya adalah ihr, kepunyaan Anda. Ya, ini tambahan e. Nah, harusnya ihr ya. Dan apabila ihr, kalian, maka possessive pronomennya adalah eure. Hati-hati dengan posisi ihr jika dia kedudukannya pada possessive pronomen, maka menjadi kepunyaan Anda. Tetapi jika dia posisinya sebagai subjek, artinya adalah kalian. Ya. Hati-hati dengan ir. Good. Ini adalah jenis-jenis hobi. Hobi. Nah, dalam bahasa Jerman, penulisan itu sangat penting sekali. Penggunaan huruf kecil dan huruf besar itu sudah membedakan makna dari sebuah kata. Jadi, jika kalian menulis, harus kalian perhatikan penggunaan huruf kapital. Kata benda atau nomen, semuanya harus ditulis dengan menggunakan huruf besar. Ya. Sekali lagi saya ulangi, semua nomen atau semua kata benda wajib ditulis dengan menggunakan huruf besar. Lesen, ya. Lesen, dia bisa berfungsi sebagai nomen apabila dia ditulis dengan menggunakan huruf besar. Kedudukan dia sebagai verben apabila dia berfungsi sebagai verben, maka ditulis dengan huruf kecil. Ya. Lesen artinya membaca. Apa perbedaannya lesen nomen dengan lesen verben? Perhatikan di sini. Ya. Was ist dein Hobby? Mein Hobby ist lesen. Ya. Mein Hobby ist lesen. Lesen di sana dia sebagai
Nomen. Was ist dein Hobby? Maka mein Hobby is lesen. Lesen di situ dia sebagai nomen, ya. Di mana kata kerjanya? Kata kerjanya adalah is. Sementara was machst du gern? Was machst du gern? Ich lese gern. Kata lesen di sana dia sebagai kata kerja. Posisinya berada di tempat kedua. Paham? Ya, hati-hati dengan penggunaan kata kerja dan penggunaan nomen. Apakah dia berfungsi sebagai nomen ataukah dia berfungsi sebagai verben? Ya. Ya, ini adalah jenis-jenis kita kembali kepada jenis-jenis hobi ya. Lesen, membaca, schwimmen, berenang, surfen, surfing ya, kochen, memasak, musik hören, mendengarkan musik, Fahrradfahren, bersepeda, Fernsehen, menonton televisi, Zelten, berkemah ya, camping machen, camping, Sport treiben, olahraga. Perhatikan untuk sport treiben, kata kerja pendamping sport itu adalah treiben. Ya, bukan sport machen, tetapi sport treiben ya, berolahraga. Dan komputer spielen, bermain komputer, Schach spielen, bermain skak. Itu adalah jenis-jenis hobi. Dan nach der Sprache fragen ya. Bagaimana menanyakan bahasa seseorang. Welche Sprache sprichst du? Ich spreche Indonesisch zum Beispiel. Ja? Welche Sprachen welche Sprache sprechen Sie? Ich spreche Indonesisch. Bahasa apa yang kalian gunakan? Sprache itu adalah bahasa, dan sprechen itu adalah berbicara. Ya. Welche Sprache sprichst du? Ich spreche Indonesisch. Welche Sprache sprechen Sie? Ich spreche Indonesisch. Welche Sprache sprecht ihr? Wir sprechen Indonesisch. Oder welche Sprache kannst du sprechen? Welche Sprache kannst du sprechen? Ich kann Indonesisch sprechen. Welche Sprache können Sie sprechen? Ich kann Indonesisch sprechen. Welche Sprache könnt ihr sprechen? Wir können Indonesisch sprechen. Ja. Welche Sprache kannst du? Oder welche Sprache können Sie? Oder welche Sprache könnt ihr? Ich kann Indonesisch. Oder wir können Indonesisch. Oke? Jadi, diingat-ingat kembali, Sprache itu adalah bahasa, sementara sprechen itu adalah kata kerja. Artinya berbahasa atau berbicara. Jangan sampai salah antara Sprache und sprechen. Ya. Nach der Fremdsprache fragen. Welche Fremdsprache sprichst du? Kalau sprechen,
nach der Fremdsprache fragen, ya. Welche Fremdsprache sprichst du? Fremdsprache artinya bahasa asing. Kalau Sprache tadi adalah bahasa saja. Tapi kalau Fremdsprache artinya adalah bahasa asing. Welche Fremdsprache sprichst du? Ich spreche Englisch. Welche Fremdsprache sprechen Sie? Ich spreche Deutsch. Welche Fremdsprache sprecht ihr? Wir sprechen Englisch und Deutsch. Welche Fremdsprache kannst du? Ich kann Deutsch. Welche Fremdsprache können Sie? Ich kann Deutsch. Welche Fremdsprache könnt ihr? Wir können Deutsch. Welche Fremdsprache kannst du? Ich kann Deutsch sprechen. Welche Fremdsprache können Sie sprechen? Ich kann Deutsch sprechen. Welche Fremdsprache könnt ihr sprechen? Wir können Deutsch sprechen. Nach der Muttersprache fragen. Menanyakan bahasa ibu. Ya. Kalau Fremdsprache tadi adalah bahasa asing, Muttersprache adalah bahasa ibu. Was ist deine Muttersprache? Meine Muttersprache ist Javanese. Was spricht man in deinem Land? Ya. Bahasa apa yang digunakan di negara kalian, negaramu? Bei uns spricht man Indonesisch. Ja. Was spricht man in Indonesien? In Indonesien spricht man Indonesisch. Was ist die Muttersprache von Indonesien? Die Muttersprache von Indonesien ist Indonesisch. Nah, ini adalah bahasa. Ya. Länder, itu adalah negaranya, Indonesia. Sprachen, bahasanya adalah Indonesisch. Deutschland, negara Jerman, Sprachen Deutsch. Ya. Schweiz, negara Swiss, bahasanya Deutsch juga. Austria, bahasanya Deutsch. Jadi negara yang menggunakan bahasa Jerman bukan hanya negara Jerman saja, tetapi negara Swiss dan Austria. Mereka menggunakan bahasa Jerman, Deutsch. Ya. Japan, Japanisch. Saudi Arabian, Arabisch. England, English. Südkorea, Koreanisch. China, Chinesisch. Frankreich, Französisch. Niederlande, Niederländisch. Russland, Russisch. Ya. Türkei, Turkish. Ja, Dialogbeispiel in der Schule. Thomas, was spricht man in Deutschland? Bei uns in Deutschland spricht man Deutsch. Und welche Fremdsprachen kannst du? Ich spreche Englisch, Französisch, Arabisch und Japanisch. Wow, super! Du kannst Arabisch und Japanisch. Und was ist dein Hobby? Meine Hobbys sind auf den Berg steigen und snorkeln. Ach so, vielen Dank. Das ist sehr interessant. Bitte schön. Tschüss. Auf Wiedersehen. Oke, itu adalah
contoh dialog Beispiel. Ya. Good. Saya rasa cukup materi kali ini tentang Hobby und Sprache.